สวัสดีครับ กับผม นายพระศรีอารย์เคยเกิดเป็น ร.8 อานันทมหิดลจ้า ขอสวดคาถาเลิกหวย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2563 นี้ ซึ่งเป็นวันมหิดลนะครับ คาถาเลิกหวยก็คือคาถาจักรพรรดินั่นแหละ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābuddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ข้าพเจ้า นายพระศรีอารย์เคยเกิดเป็น ร.8 อานันทมหิดลจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรยครั้งที่ 55 นี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า 朝念观世音，暮念观世音，朝暮念。